Jiranan and his 3 friends are the last pupils left at the school in Ban Khun Samut Chin, a coastal village less than 10 kilometers from the edge of Bangkok, that is slowly being devoured by the waves. มีเพื่อนๆก็หลายคนอยู่ครับก็มีประมาณพวก20-21 คนนะครับตอนนั้นหนูเรียนเด็กอนุบาลนะครับ Next year, 1 boy will graduate to high school, and only 3 youngsters will be left to line up and sing the national anthem each morning. Jiranan is already feeling lonely and longs for more friends to come study with him. ก็เหงาอยู่ครับอยากให้เด็กนักเรียนเข้ามาใหม่ครับแล้วถ้าหลายๆคนก็จะได้สนุกครับ However, the number of children has decreased after the mass exodus of families to escape from the sea, which is rapidly devouring the habitable seashore. เดิมทีมีเด็ก12นะคะย้ายออกไป6คนก็จะเหลือเด็ก6คนที่ทำให้บริหารจัดการนะคะหลังจากนั้นเด็ก6คนก็จบการศึกษาป .6 ไปเรียนข้างนอกนะคะก็จะเหลือเด็กปัจจุบันคือ4คนที่ให้เราบริหารจัดการอยู่ก็คือเหลือตอนนี้ขณะนี้ก็เหลืออยู่ชั้นป .3 ถึงป .6 นะคะซึ่งปีหน้าก็จะต้องจบไปอีก1คนก็จะเหลือเพียง3คน The village has a homestay program and hopes to use ecotourism tours to raise money and educate the public about their fight for survival. The children are studying the local ecology by learning to identify plants and animals, and might one day be tour guides. ข้อได้เปรียบแรกเลยสำหรับเด็กเลยก็คือเด็กได้เรียนกับครูตัวต่อตัวเหมือนติวเตอร์แต่ข้อเสียเปรียบคือ1เด็กไม่มีสังคมเด็กไม่มีเพื่อนนะคะเด็กก็คือเหมือนกับว่าอีก8กลุ่มสาระเราอาจจะเรียนไม่ครบ8กลุ่มสาระ But the current students are the last batch in the school. Due to a lack of new enrollments to study in the school, the management has decided to turn the school into an environmental learning center. เมื่อเด็กเหล่านี้เรียนจบหมดแล้วไม่มีใครเรียนแล้วสถานที่ตรงเนี้ยที่มองไว้ก็คือของเขตก็คือเขาจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เพราะว่าที่เนี่ยคือมีเรื่องจุดเด่นของเรื่องของสิ่งแวดล้อม About 200 people cling on in the village, which is a grim preview of what coastal communities around the world will face as climate change melts glacier and ice sheets, causing sea levels to rise. A Buddhist temple, supported on posts, juts far out into the turbid brown-green waters of the Bay of Bangkok. Villagers say that 2 kilometers of land have been lost to the sea in the past 60 years. บ้านเนี่ยครับจะบริเวณข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นชุมชนเท่าที่จำความได้นะบริเวณนี้เป็นชุมชนมีป่าชายเลนแล้วเวลาเราเดินสามารถเดินมาวัดได้ใกล้ๆเลยครับก็คือมีบ้านชาวบ้านคลองกั้นแล้วก็เข้ามาที่วัดเลยแต่หลังจากนั้นเนี่ยครับเริ่มมีการกัดเซาะชาวบ้านก็เริ่มถอยร่นที่อยู่บริเวณเดียวกับวัดก็ถอยร่นห่างวัดกันไปจนปัจจุบันเนี่ยห่างวัดเกือบ2 กิโลเมตร Now the only visible signs of where the village once stood are old power poles sticking out of the water. The severe erosion at Ban Khun Samut Chin has been exacerbated by poor management of the local environment and storm surges made more powerful by climate change. Groundwater has been overexploited, and thick mangroves, which acted as a barrier to tame the waves, were destroyed to make way for prawn farms. ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วเนื่องจากชุมชนเราหมดพื้นที่ที่จะถอยร่นแล้วคือสมัยก่อนยังมีการถอยร่นของชาวบ้านอยู่ถอยร่นจากชายฝั่งครับเข้ามาด้านในแต่ณปัจจุบันเนี่ยชุมชนเรามันสุดที่มันเป็นของชุมชนเราแล้วครับว่าการถอยร่นไปอีกเนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้เราก็เลยคิดที่จะป้องกันแล้วก็รักษาพื้นดินที่มีอยู่ครับให้คงสภาพแล้วก็ให้ชาวบ้านได้อยู่อาศัยได้ในปัจจุบัน The village has been working for some years with the Chulalongkorn University research project to put bamboo and concrete pillars and replant mangroves to hold back the sea. United Nations climate experts warn that sea levels have already risen by 6 to 10 inches since 1900, and the pace is accelerating, especially in some tropical areas. Danny Marks, an environmental expert, feels that it is a grim warning for everyone.
So Khun Samut Chin is a stark warning to all of us about what a climate-ravaged world could look like. We can see this as an example, as a stark microcosm of the risk that sea level rise poses to us, particularly in the developing world. If warming trends continue, the oceans could rise by nearly 1 additional meter around the Pacific and Indian Ocean islands by the end of the century. The effects would hit Thailand hard. An estimated 17% of the kingdom's population, which is around 11 million people, live by the coast and are dependent on fishing or tourism for their livelihoods.